ganap a alang kulang kekayu. Ban malyaring agawa yu la mu ring kekong tungkulan. At ikaming pengaku na kekayu, atiu keng daratang. Ibabie ming kekeng saup kekayu naman. Ban malyaring e kayung maligaya, tanggapan yu ing kapayapan. Nuan ya ing manatiling tapat king kayang kasalpantayanan. At ayampun yu ke sa busal da ring kekong panamdam. At ing balang kaisipan a atiu kekayu, apakiugnayan ye sa king Dios a linalang kekayu. Kanita ring sablang bage dakal a kabiasnan a atiung miyabie ampon mipagkalub kekayu kaniting kayabakan. Deti ganap yu sang abandi ikayu naman. Uling deti ila ring kekong pibandian a gamitan. Kabang atiu kong manatiling makatuknang lalam na ning planetang iti. Kanita pin, nung ila ring atiung manatiling e mawala, busal da ring kekong pangisip. Ila ring malyaring mangiyagyag kekayu. Ituru ra ing mayap a kekayung gawan. Kabang atin kong pwersa ampon sikanan, a manatiling gagalo mekeni ampon karin. Liguran kung disan, matua ya ampon kayanakan, miyayaliwang luntuyan. Ing kekong penibatan, tinuli na ning manibat king mula, anggaman king salukuyan, lugud ya ing atiung ipairal na ning Dios a kekong Uling lawan ya ing tema a kekong pagaralan. Dimdam yu na, mipakilala na la. O nung e yu dinamdam, o nung ala lang katawan, mayakit ampon makilalang pruebas, deti ila ding atiung gagawan yu, liguran ku, balu arapan ning Dios a linalang. Dapot nung deti ila ring dinan yung ulaga, ila ring gawan yu, Kristo king arap na, kaligaya yung mabibie, lalam na ning aldo a panukunan. Uling atin yang pengaku kekayu ding amanung sinabi, e ko magdiligi ing mabibie, lalam na ning aldo iti, nune atiu kami, pengaku na king dala, turu ampon tumali king anggang katutuan. At ing katutuan a iti, ikayu ing magpakilala, ikayu ing dapat bayang mayakit at lunto ing tune nang dangalan kaulagahan ning kekong kasalpantayanan. Uling potang ing mayakit lunto kekayu marapat ya, detang anggang manakit makabati yu kekong. E mu na ning karelang kulang, agyang e yu agkatan, mikayatin lang kusa, makiabe la, uling ikit dang atiu kong mabibie, tula ampon ligaya, kapayapan ing kakamtan yu, uling manatili kong kayabe. Anya, liguran ku, adisan mi king panyatang, pasalamatan da ku ing sablang bage a atiu na kekayu, e yu paintulutan ing mawala pang pasintabi. at ding dakal a kabiasnan. Ay atyu nang miyabie ngeni ibat king mula, anggaman king salukuyan, ing upayalan kabaldugan. Kekayu la sanang pakaintindian, at kekayu lang daptan, ay alang kapikakulan. Uling nung mikakulu ka, ing buring sabian a nita, ala ka pang katyakan king kekang pupuntan. Dapot, maging metung ko sa, mikayat ing kasiguraduan king sablang bage. A kekong gagawan, kilub na ning kasalpantayan. Dapot ding aliwa, malulungkut kami naman. Potang ding kabiasnan ning Dios, ibabie mi lang ganapay alang kulang. Kaybat e no gagawan ning metung a tau, malulungkut kami naman. Uling bakit ikami, ganap lang ibabie mi ring pangaku na ning Dios kekayu, ba kayu mung manatiling kayabe. Dapot ding aliwa, e ra ya intindian, e ra ya mamalas nung nanu ing buri nang sabian ning kapagaralan, ay atyung yayabie kekami, ibabie ming alang kulang. Dapot manoman ampon mapalad, detang tune darapat at gagawa, a e payali anggaman king kawakasan, at gagawan da nung nanu ing buri na ning Dios, ali na lang karela, at ipapakit da nung nanu ing tune katuliran ampon karampatan, ay alang kapintasan, kilub na ning kasalpantayanan. Ing Dios e mu nanu ing kayang tula ampon kapasalamatan, at ikami mang talasaup kekayu. A pengaku nang akayabe, maliligaya kami at matutula kami, potang akakit mi kekayu ing kekong katapatan at ing kekong kapamintuan, e ko manamdaman kapagalan, deti la ring kekeng tula, a daralan ming ume king kayarian banua, uling potang atyu na kekami, pakatandan, ikami man, ipagsulit da kayu karin. Tanda ring balang kekaming sasakupan, karing balang lunduyan, atin lang mipangakung talasaup, a malyaring matnube, magbante karela king aldo ampon king bengi, nung deti manatili la, at gagawan do ring pasabi, a menibat king kayarian banua, deta ila ding ipagsulit mi karin, tanda na ding karelang atin yung sasakupan, gagawan da la ding atin yung kautusan. A miyabe ampon mipagkalub, ikami man potang atyu kekarin, at deti idala mi la, tanda ing kekaming kapagalan, iti e mayayala, atyu karin, ninuman kekayu, atin kong librung listahan king bie, pakatandanan. Anyang pin, kaulagang bage ning metung a tau. Potang ing kayang pamagaral, ding ina nang ulaga, menatili kaya, abandi na, agamit na, mie yang maligaya. Timawa, ume keni ampon keta, ala yang pigaganakan king bie, uling atin mimingat ampon magbante. Atiu kami, sinabi na, mumuna ampon tatang. Ibabie ming sablang bage ngana, itang anggang makalihim a sikretu. Karin king kayarian banua, panyatang mi, aduan ing buri, ibie nang ganapay alang kulang, no mayati, ing anti kani king kapangakuan, pakibatan yu. Nung nukarin pu ing tatarian ning Espiritu Santo, kami na pu ring tore, uling direkta yang manibat king kayarian banua. Salamat pu. Salamat, salamat. Ila ring dela ku. Kapamilatan ning pamaniwala yu. Deting sablang bage, pengaku kekayu. Anak lang miyayabi, pakatandanan yu. Ono ko pumi, nanu pa ing paintunan? Kekayu ala kanakung liguran. Deting sablang bage, lalto't matatangal, uling lugud ya ing Dios a keko linalang. Anya nung balu yu mu nang nanti kaikitan, ing pangayaus yu king maestra ing malang, ipung sablang atyu. Ha, ngeni ku disan, manatili ko sa ing kekong tungkulan. Uling itang Dios malugud kekayu. Ibabie nang ganap ya ning aduan yu. Tapat mu king pusu nga ning ebanghelyo, tanggapan yung ganap, yan ya ibabie ku. Nung makanyan king penandit, sinuglung ku mung kabiasnan. Karing atyu nang minunang kekayu nang dimdam. Deti suglung-suglung lang. Ibabie mi king panyatang, kanita ikong sabla, mikayatin ko na. Pibandian na ning Dios, ila ring bandi. Uling anak na kong manatiling lalto, tune kayabe na. Keti angga babo, anyaya na ko payali, angga man king tauling aldo. Nung makanyan king pinandit, linawe ku ing kapibabatan. Paglasang potang itang atiu king yatu pamangan. Pamanganan ing atiung katawan laman. Potang iti ing atiu nang makapag king mesang dumutan. Ing atiung upaya, aybat king kayarian, iti mawawala king kekong kaisipan, anya king penandi, iti ya ing kakung diwang, ba kayung mayakit king kapibabatan. Anti na ning tinape kaya lang lebadura, a menibat king Dios makapag king mesa. Muna ya ing kekong pulutan. Uling ya ing kekong pamangan, potang iti ing atiu. A tune yung alasa, nung nu ya anti kanyaman, kapilan man e na ko dumanup, liguran kung disan. Deti ila ring binie ku, kaganapan a atiu. Kapamilatan ning panibata, ing Dios matutula yang atin. Lawan ing sablang bage, mayakit at makikilala. Potang itang kapamintuan king Dios at iyang gewa pa, ikami mang talasaup a menibat king siping na, e mu nanu ing kekeng tula ampon ing ligaya. Uling bakit? King uli ning buri nang sabian nita, ding amanung ibabie mi kekayu, maygit yung dirinan importansya, at ila ding atin yu kekayu manatili uling ingatan yu la. Dapot nung ing ligali dingasngas king kaisipan, agyang ing nanung bage miyabie kekayu, anak, ala nang pilitan. Nung inya salamat, didilan ehemplo a kanakung diwang, bayu merapat at megawa, binie ku na ing sabla a karelang gawan, kanita ayampun yu ing dalise kalam. Nung makanyan, dakal a salamat kaybat king kekong pamibata, ikong sablang atiu, agkatan da kayu. Manalangin tamu. Ngeni ing ninumang atiu, disan ku king kakong panyatang.